Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсемшӗн нарӑсӑн 23-мӗшӗ уяв. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче йӗркеленӗскер паян та пӗлтерӗшне ҫухатмасть вӑл. Паян Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, хӑй тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата ҫак тытӑм ветеранӗсене саламларӗҫ. Паянхи лӑпкӑ мар политика лару-тӑрӑвӗнче ҫӗршыва хӳтӗлеме уйрӑмах хатӗр пулмалла. Ҫар тытӑмӗнче техникӑпа ытти хатӗрсем ҫӗнелсе пыни кулленхи ӗҫе ҫӑмӑллатать. Контрактпа ҫара каякансен шучӗ те ӳссе пырать. Чӑваш Республикинчен пӗлтӗр ҫапла майпа ҫиччӗре яхӑн ҫын салтак атти тӑхӑннӑ. Кашни ҫул президент полкне аслӑ пӗлӳ илнӗ 15 чӑваш каччи каять. Республикӑра ҫара кайма шкул саккинченех хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енре кадет класӗсем, ҫарпа патриот клубӗсем, ҫамрӑк армеецсен отрячӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Кашни ҫул вӗсем Зарница тата Орленок вӑййисенче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Тӑван ҫӗршыва сыхласси чыслӑ та яваплӑ ӗҫ пулнине, ҫӗршыва хӳтӗлекенсем яланах пысӑк хисепре пулнине палӑртрӗ вӑл. Чаплӑ лару-тӑрура ҫар тивӗҫӗсене хастар пурнӑҫланӑ паттӑрсене Раҫҫей тата республика шайӗнчи наградӑсем парса чысларӗҫ.